Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini kita mendapatkan lagi satu buah mainan keren. Ini mainan apa ya teman-teman? Mari kita ambil. Wow, teman-teman, ternyata di sini kakak mendapatkan ada si mainan keren, yaitu si pesawat Lego. Widih, kakak menemukan ada pesawat Lego yang sangat mantul. Pesawat Legonya keren sekali. Bagaimana kalau kita akan bawa pulang? Tapi sebelum itu, bagi teman-teman yang baru bergabung, jangan lupa dipencet tombol subscribe-nya. Dan juga di like video-videonya biar mantul, mantap betul ya teman-teman.